Жилкомцентр управляющи компанире паян питӗ шавлӑ. Унта ҫынсем черетре нумай вӑхӑт тӑрса йӑлӑхнӑран пӗрлешӳре ӗҫлекенсемпе хирӗҫсе кайнӑ. Кун пирки пире ҫак компани пӑхса тӑракан ҫуртсенче пурӑнакансем телефонпа пӗлтерчӗҫ. Пӑтӑрмах сӑлтавне пӗлес тӗллевпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Кӳкеҫе кайса килчӗ. Эпир ҫитнӗ чухне жилкомцентр компанире ҫын чылайччӗ. Анчах та камерӑсене курсанах ҫынсем таҫта саланса пӗтрӗҫ. Виҫӗ-тӑватӑ ҫын ҫеҫ тӑрса юлчӗ. Татьяна Вансяцкая жилкомцентр компани тӑваттӑмӗш хут килет. Приватизаци валли финанс докуменчӗсенчен ҫырса илни кирлӗ ӑна. Усси ҫук, иртенпе кӗтсе тӑрать пулин те кирлӗ хутсене илеймест. Кунта вӑл кӑна шар курман иккен. Пулӑшу илме килни кашни ҫыннӑн паспорчӗпе компанири хутсене танлаштармалла тата коммуналлӑ тӑкаксемшӗн тӳленине тӗрӗслемелле. Унсӑрӑн пӗр хут та памаҫҫӗ. Ахаль чухне кунта ҫынсем йышлах мар. Хваттерсене тӳлевсӗр приватизаци тумалли тапхӑр вӗҫленсе пырать. Ҫакна март уйӑхӗччен тума пулать. Ҫавна май ҫынсем ҫине-ҫинех кирлӗ документсем патне килме пуҫланӑ. Ӗҫлекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗр ҫынна пулӑшу кӳме 15 минутран ытла кирлӗ мар. Анчах черетрисем пӗлтернӗ тӑрӑх, халиччен кунта пӗр ҫын ҫеҫ ларнӑ. Специалистсем те вӑрах ӗҫлеҫҫӗ иккен. Тӗрӗссипе вара хирӗҫӳ информаци ҫителӗксӗррипе сиксе тухнӑ. Алӑк ҫине приватизаци валли документсене ытларикунпа кӗҫнерникун пани ҫинчен ҫырса ҫапнӑ. Тӗрӗссипе вара управляющи компани юлашки виҫӗ кун апата та хупӑнман иккен. Анчах кун пирки пӗлтерӳ ҫук. Жилкомцентр пӗрлешӳ пуҫлӑхӗ Лилия Александрова юлашки кунсенче ҫакӑн пек йывӑр лару-тӑру сиксе тухнӑшӑн ҫынсене хӑйсене айӑплать. Приватизацие юлашки уйӑха хӑвармалла мар, темиҫе ҫул каяллах пурнӑҫламалла пулнӑ тет вӑл. Светлана Ликимова, Андрей Шойко.